Нам улууһугар улуус уонна Ил Түмэн депутаттарын бирииһигэр биирдиилээн бастыыр иһин уонна хамаанданан улуустааҕы Саха национальнай спордун спартакиадата ыытылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күрэх уһулуччулаах государственнай деятель Илья Винокуров үбүлүөйдээх 120 сылыгар ананан ыытылынна. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Үгэс быһыытынан 13 төгүлүн улуус мунньаҕын депутаттарын уонна Ил Түмэн депутаттарын бирииһигэр ыытыллар. Саха национальнай спордун спартакиадатыгар улуус бары нэһилиэктэртэн уопсай 600 спортсмен кэлэн нэһилиэгин чиэһин көмүскээтэ. Ол курдук Нам бөҕөстөрө тоҕус спорт көрүҥэр икки улахан уонна кыра нэһилиэктэр группаларыгар хайдыһан бастыҥ миэстэһин күрэхтэстилэр. Быйылгы спартакиада сылтан сыл биһи Нам улууһа спортивнай улуустарга киирэн иһэппитинэн хас биирдии көрүҥ аайы спорт маастардара Россия таһымнаах спорт маастардар бааллар, кандидаттар бааллар, ожиданиктар бааллар. Биһи уолтабыт, чулуу уолтарбыт, дагыҥа киисиэхтээх уолтарбыт эмиэ кэлэн манна кытта сылдьаллар. Мен бу көрөн тураммын сыаналыам этэ биһи наммыт улууһугар бу күрэх өссө таһыма улаатан иһэр. Күрэх кыттыылаахтара үс күн устата ким ордук күүстээҕин, түргэнин, сымсатын быһаарсан, күүстээх утарсыылары көрдөрөн спорду сэҥээрэн көрөөччүлэргэ үгүс долгутуулаах түгэннэри бэлэхтээтилэр. Бу судебный корпус курдук төн үлэлэттибит. Онно биир международный категориялаах судья уонна биэс республиканскай категориялаах судьялар үлэлээтилэр уонна сөптөөхтүк, чиэһинэйдик үлэ таҕыста диэн бэлиэтиэххэ наада. Уопсай түмүгүнэн кыра группаҕа үһүс миэстэни Никольскай нэһилиэгин, иккис миэстэтин Түбэ нэһилиэгин уонна бочуоттаах бастакы миэстэни Намнааҕы техникум хамаандалара үллэһиннилэр. Онтон улахан группаҕа үһүс миэстэ Үөдэй нэһилиэгин, иккис миэстэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгин хамаандалара буоллулар уонна бастакы миэстэҕэ онус төгүлүн Хамаҕатта нэһилиэгин хамаандата тахсан кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Кыайыылаахтар эҕэрдэ тыллаах мэдээллэринэн анал бириистэринэн наҕараадаланнылар. Онтон күрэх биирдиилээн бастыыр иһин кыайыылаахтара эһиил Манчаары оонньууларыгар улуус чиэһин көмүскүү барарга сборданыахтара. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.